Vili svo málið. Rauðka, við hjálpum þér að finna litla hvar svo þið getið leikið ykkur saman aftur. Í Rauðka. Vili svo málið. Komið. Velkomin um borð. Spennið beltin. Beltin spenn. Undirbúið flugtak. Það þarf ofur kraft í þetta flugtak. Pam, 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 pam. Rún er að slá. Eins er að slá. Anni er að slá. En við þurfum enn meiri kraft. Hendur hann ég og sláði létt. Pam, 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 pam. Hraðar, pam, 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 pam. Lyftið nú höndunum eins hátt og þið getur.